Sesuai panak I Suléndra. Kegerau. Apa? Pinjam. Maksudnya? Awi déh. Misi keled, kau misi keled. Maksudnya kayak gini. Nah. Emas mirah asan aluwih rati. betul di dalam gitu, Pak. Biasa. Om Swastiastu. Ampun kiap. Ampun arep. Budal. Anggén titiang maturin sami suryan titiang. Gusti titiang, kuangan titiang. Om Swastiastu. Kéweh. Iki Pak Dau-Dau né, Om Swastiastu. Bungut tepeleng né. Iki Pak Dau né, Om Swastiastu. Ki, gongkak. Ampun jengit-jengit kesesep né. Om Swastiastu. Nah, udah ya kita gitu. Iki Pak Dangin né. Nah, surya, Bu, surya. Keras malah surya, keras. Adi nengok-nengok. Nak kari iki sami nyeneng. Oh, sing ada nyak masaut adi. Luar biasa niki Banjar. Yé, Ratu matakon sing saut. Bu, Banjar napi niki, Bu? Gung Biang? Banjar napi niki? Jaka Tebel, luar biasa Jaka Tebel. Penabuh niki alit-alit. Penari lepas bajang-bajang. Niki sampun mencirikan Banjar Jaka Tebel melestarikan seni adat lan budaya Bali. Bang Yang Bang atur mayah di Tabanan nak gumi seni jaki napi ten wénten, napi wénten penuh niki. Sami uling kaja ken kelod sami niki seniman niki, apalagi niki tiang atur ngayah ring wewidangan jero mangku Sengap niki cingak nah. Dekorasi luar biasa misi nunggak bin bedik. Langsé sing ada. Mapayas bebelakan nunas pica bedauh ngenceh bedelod. Niki ida dané sesami suryan titiang Gusti titiang, satu kedian lembé mriki ngatur ngayah titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Pasti ida dané niki sareng sami berpikir ring tiang, niki Désak Rai niki luh napi muani. Nya orang bencong. Nya orang bencong. Togék tuh orang, nyadar lo kamu tuh masa kecil udah bulu lo. Api tiang bencong, api tiang muani memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Kondén. Meli sabrai, meli kedonglong. Penonton sampun bingung dirai barangné. Cék. Adi sing ada, adi sira madué nika. Scooby-Doo. Makané ida dané sami niki sampun berpikir ring tiangé, tiang nak madaging tebu majemuh, uni tebu majemuh. Tebu tuh, yang bajang-bajang mah tios dagingé, makanan ciri khas Palembang uningang. Aduh, mara dua ke ibu. Lalu kan niki luar biasa niki ring ida dané sareng sami penyanggra PKK, panitia-panitia, tepuk tangan malih pisan ring PKK duéné. Ampun polih tiang mailah ring Tabanan ngatur ya, cuma ring Jaka Tebel tiang sepanen nas suksma banget penyanggra duéné ija ben ngalih. Kondén kadriki oréné negak ditu ba saget ajak ke prasmanan. Oh. Begitu teka wédang, ya suud mapayas suka tunas wédang, teka PKK ajak dua nuduk apa sebakat amah. Ban kencang-kencang apa ngayah niki ampura banget niki, wénten niki bajang-bajang sané nonton. Oh, gék kari bajang gék. Ah, santai gék metod lemo né. Ah, kari bajang. Bola tunangan. Oh, sing, nah, tadi mau gék sering nah. Dong alih tunangan nu kuliah nah. Apalagi nu SMA bangun tunang petog ke bungut né. Iya pocol, Bu, matunangan ajak anak truna, Bu, apalagi rak mangkin hari raya Galungan, Kuningan. Matunangan ajak anak truna, ija jak melali sing ke mall, paling angkat ke pasir nolong ombak 5 jam. Seduk basah si nasi, beli paling angkat lumpia biang. Tuh, plak plok, plak plok, betok basah ngeseng. Yang wénten niki baca bapak, bajang-bajang bapak-bapak, alih apalagi cara niki. Iya, bapak-bapak, alih niki di depan dia, akhir bapak-bapak tuh. Yang bapak-bapak ajak matunangan paling gudang apa bes? 500. Dija ajak melali ke mall di BW, uning, uning BW, mall di Kuta tuh, singkatan BW tau nggak? Beach Walk. Yé, barang-barang branded lagu biang misalnya Billabong, Aloha, Quiksilver. Makanan lén nasi goyang, nasi goreng, puyung aé, capcay, pecel lélé. Lah, pecel lélé, lélé bapak pecel. Ya lélé napi, Bu? Apa nu pikir negatif, Bu, masa tiang awak luh nyemak lélé tau ijik ping. Apalagi lélé tau ada kumis, Bu. Yang tau mau mati siap bulan pasang tiang besar. lélé kan dauh kan Pak Dajak niki asané corona deh. Pokoknya PPKM, lockdown asané. Ampura Aji, soroh napi tu? Pada niwang matur, soroh pandé napi soroh pasek? Oh, soroh pasek. Oh, yang di kulit ki ngenah pasti kan pasek kayu selem nih. Ibu nih apa nih tahu? Sareng kuda kakak dikiring jaga tebel. Sareng wénten 500. Sing ada matakon, sing ada nak masaut asa. Hah? Ada 100, kerasan, Bu. Keras, ada 100. Oh, ada jak selaé kan, naik kan hidup. Eh, matakon, ben, ibu nak kakak matakon, siap. Oh, buat masaut, Ibu Ica. Hanya tepuk tangan malih pisan ring penabuh duéné alit-alit niki. Panten akéh titiang matur, akéh iwang titiang, ten kénten pamekas teka wénten titiang niki ring jagat Nusa Ngiring niki sesuunan tiang Ida Nak Lingsir ten kénten sané mawasta siung mas. Ida nak kliap-kliap bin magoba jelema bin ten. Sira sing nuning Ida nak wikan, nak sakti. Mangkin titiang nunas niki ring Banjar Jaga Tebel nggih. Sira jagi pacang kayun mlajah ngléak. Mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Ya dibi tiang Calonarang di Karangasem dangan telu. Melekas dadi bojog, bojog di Telun, bin terus di Tabanan, di Kediri, Calonarang. Uko dadi bojog, bo, nungkak mantra bin bedit esak, dadi kelinci payu. Ling ulak sekato tiang suud mlajah ngléak. Niki ngelah masih sisya jegég, sisya nema utama, sing kodak-kodak, ban. Lo, Gék. Lo. Lo, Gék. Iya. Dapdap ngaturang ayah. Rai. Iya. Berame semetone. Ah, muniki kita senang lakon penonton. Sing dadi nyi kéto niki odalan di pura napi niki? Pura Dalem. Adi Pura Dalem? Pura Sareng Kauh. Sareng napi? Oh, kan orang itu Sareng Gong. Désa Megati. Nah, Désa Megati, Kecamatané Tanggun Titi. Halo. Dirai. Apa? Yén berame semetone nonton niki nak tepuk tangan pang meriah karya dué di Pura Sareng Gong, Dirai. Nah, ampun lesu penonton, eh. Dirai. Nak ling kelun bang idung ke menok mai tamiang be mani kuning itu. Boreng yang bak kiap ke budal santai kan, Bu. Jak tiang masih nak gratis. Pusangane Rai. Ya, lo. Ayo. Dah, isine kebiong. Adia? Cara bisa langsing, kayak kebiong. Sempat, tolong, Ji. Sing kéngkén, Rai. Ica nyimak dekorasi cara niki tepuk tangan, malih pisan niki nggih. Di Banjar Jaka Tunggul. Yang apa ini? Banjar apa? Yang apa sih? Rai. Oke. Ingat nggih. Banjar, eh? Banjar Jaka Tebal, cara bibir beli tebal. Jero mangku. nyumbang ngatur ngayah kéné. Ija sing maan cuma dini kan. Ija ni memang. Beli Klepon tidak lima, Beli Klepon Kebun Kasel. Artinya? Yang memang dari pragina penontonnya luar biasa. Kita tepuk tangan niki malih pisan niki. Aduh, tetapi dirai, napa lesu semeton, napa buin benyang Kuningan. Benar, cang ké bekenyel. Kenyel ngudiang? Ngai tamiang. Jam kuda nyi bangun? Jam 5. Sibuk? Sing. Ngudiang? Ngencoh bin pules. Sira nika madué tuyul leleng. Ini tegak saya baca. Adi ya? So, jangan terus ngayan, pengang lah, cang damu sekan gong long, destiny modelo. Sing dadi kéto dirai raga ngatur ngayah. Apa buin sesuun sané pelinggih-pelinggih niki, napa Pertiwi, napa Siti, niki macam-macam. Akéh sesuun. Saja. Topéng, jauh. Ajan. Hah, lanjut. Ayo. Aji, Aji kenapa, Ji? Ini lalu beli. Aji itu kenapa? Hah? Rai? Hah? Enggak, Aji itu? Eh? Aji, sayang? Aji, dulu. Kita pijat. Nah, ambil Aji, eh. Petangi, Ji. Mereka kan. Mereka, nah. Oh, niki. Sugra tuh, nggih. Kau ada Sulendro? Eh, kayak banget kamu, nggak boleh kamu gitu, tak bilang kamu sama Aji sama ibunya kayak gimana? Bé, tak bilang sama Aji sama ibu, bébé nyi meregang kunyit, ki serem gitu. Ulun. Rai. Nah, lanjut. Ah, makin dumun. Bakso sekat gong, ah. 100 penabuh lagi. Oh, 100. 100 penabuh ajak selaé sing lemak apa? Liu nang bengong asana. Sing dadi kita ya beli. Ayo, Kati. Asik, tepuk tangan buat penabuhnya nih. Asik. Aji. Ayo, ayo, beli. Iki ené Pak Ditu né nak ngambel nang apa? Ngambel watang. Oh, ngambel. Sing magambar, sing mulih, oh. Oh, driki udah. Oh, ija, ija mau ya. Kéné nak. Dingahi penabuh, ha? Nggih. Juang di. Diwang, diwang. Anggon pekelem. Eh! Penak ilosot, ye. Kamu gak boleh gitu ya, Wide. Nyén orang nyilo penak ilosot. Ih. Dia jelek ada anak cang dini, nah. Kéngkén? Eh, sesuai panak I Sulendro. Nak kegerau. Nak ke sira madué kepatut né tu. Kedung ngeleseh minab cang ada dua sing minab ni jelema kadénan. Bang, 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 nak medal sesuatu. Sesuatu né. Yo, jero alit. Sira nika madué kepatut. Mriki tu. Medal itu jero alit. Merubah siung mas jadi penyu. Sing dadi kéto, Rai. Ija nyiman semeton cara kéné. Cuma di banjar jaka tebel. Bener. Penontonnya samlah. Penontonnya berkelas. Maksudnya? Penabuh duang barung. Duang barung. Kéto nak ngatur ngayah sih cara nyi. Penabuh nyi nyewa liu. Oh. Ini nah. Penabuh cara nyi nyewa. Ah. Cara nyi ada penabuh. Sing. Melang nak nyi, napa buin kéné ganteng-ganteng penabuh. Saya samian saking mriki. Nggih. Niki sekolah napi? Suara Semara, Suara Semara Laya ané dan nunur tawang cang sepeseng sanggar. Apa? But gebuh. Ai, niki sanggar napi? Semara Ratih. Semara Ratih. Dah. Eh, niki Semara Laya, Semara Ratih. Pas deh, pas. Sing, Rai. Semara Rai. Eh, tapi Oh, Suara Asmara Laya kuwi ganteng-ganteng. San iki napi? Napi? Oh, Semara Gita ini jelek-jelek, san. Oh, nah, sanggar apa nih? Suara Laya. Oh, bener kedas nih. Ah, Semara Gita. Oh, bener daki, oh, nya. Ih, nggak boleh gitu, Rai. Ini nguri-nguri. Ah, Wide. Nanya Wide, nanya Wide, main, main, jangan dong. Eh, Rai. Apa? Yang cang jual ke Wide tinggal nih. Lima cang jak Wide, cara aspal lo nih. Oh, yang cang jual lé, makan panak cang. Apa? Putih siung. Ah, saya, dia jangan jadi langsung namanya. Ayah. Eh, sira niki madué, nek kucit butuan. Saya, segera. Kembar niki. Oh, asal tawang, asal, eh. Iya. Duitnya ditu di kerambit kan? Iya tuh. Di kapuk. Ya. Sanicen mangkin di tukang tok, tuk ituknya. Ah, tan niki tan majak. Rai, coba tuk di sana. Eh, coba. Tiga. Rai, kau bangunnya. Rai. Apa? Ah, wih. Iya. Maksudnya? Awi deh. Isi kelet, tau isi kelet. Maksudnya kayak ngene, weh. Cenggot, cenggot. Weh, kayak betene. Oh, muncul nih. Kalau kita ngisi ya. Mak, ini jam. Ah. Tinggal ibu, ah. Apa? Masa ngabor gitu, Bet, eh? Ya, ngabor. Ibu, ah, yang mana? Yang mana ngabor, yang mana? Oh. Eh! Ah. Nggih, ngabor permainan anak-anak. Apa? Lato-lato. Nah, nah, jangan, ben, saya sing bani nyemak kene. Mana, nyika biasa nguluh gitu. Ini saya. Tinggal ini belah nak isi, saya ngerti, ampura beli, nak lolos yang isi, kata Pak, ayo contohnya, nah. Saya ngerti soalnya. Cici. Wih. Duh, jero mangku, wénten tirta panglukat tuh. Kemudian. Rabies aja dulu. Oh, yang ada kalau tirta panglukat, ah? Tirta apa? Kok tirta pangentas ya, Ji? Ayo, witutnya, sayang. Kerasa? Ya, terus tuh, ya. Nyalnya. Ya, bisa. Ini mah gampang. Oh, nah. Ya, keras. Ya, cek. Kedua, nak cek, kenapa? Gongnya mana niki? Yé, iki beli gong gedé naé. gong ada ki. Angkoné nak manggilir. Ah, tebak, Gus, tebak, Gus. Gong, yé, yé, dia takon, né cang gong gitu. Ya, gong. Ini keras nih, mau gedé nih. Biar banyak yang nonton hiburannya. Nanti. Tong, tong, tongnya, tongnya. Nah, keseng, keseng, tong. Nah, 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 nah. Anda apa mati, nah, nah, nah. Sing, maksudnya tukang nah. Oh, suling, suling. Kan suling ya? Ya, apa suling? Sané cén. Dija suling. Oh, harus sing bani, cang. Ring dija suling. Né sopo jak jarwo né nyuling. Onyang soro kawit né kapuk nyuling. Wi, sayang, coba nyuling, Vicky. Jero Gedé, sayang. Eh, sayang. Eh. Sayang, Jero Gedé. Ayah. Sayang, nih, udah bisa gagas anu. Nih, ini ada adanya beli. Aca sing nyak jua kéto, Rai. Memangnya nyak jani. Saya dipet aja, Bang. Cinta dipet. Dipet aja jua kéto sing nyak jalan dekat pada cang. Apa? Penyu. Cang sing nyak jatuh. Adi ya? Cang sing nyak pemanak. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami, tiang saking kidung, gegigilan Mang Bagong, rauh mriki, wantah ngimor, Ida dané sami, yéning wénten iwang titiang, Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Inggih, aku nak kénten raga ngatur ngayah. Di pét raga cah jauh dan nénten, nénten manut ring anggan Ratu sareng sami. Nika wantah anggén titiang magegonjakan. Tekan, Rai. Heeh. Jadi kénkén niat iluh kéto tang malu. Wénten masih ida dané semeton ngatur ngayah. Pawénten ngatur ngayah sih. Oh, kéto. Kéto. Apalagi madué sesuunan akéh. Sesuunan niki aja. Akéh topéng, ngéten akéh niki sesuunan seni-seni. Seka nih, Rai. Ayo nih, Rai. Ya. Terus. Ayo beli sang joget. Itu jauh, jauh. Jauh. Joget, Wi. Ayo, kita nunang, ayo, kita sesami, sudah lagi pacang arsa ngatur ngayah durus. Ayo. Ayo, sayang, kata rakyat ya. Biasanya tambah anak becik-becik kan gitu. Ngiring tuh. Ayo, ngatur ngayah yuk. Ayo. Asik. Ye. Pesolangé, idangé. Pesolangé. Iya, nah. Adi kita sebang nih. Iya, nah, sing cocok. Sayang, idang sayang. Ayah, nak ayah. Ah, stop, malu kok stop. Sayang. Ah, paman, nu, bedak, ah, ningal. Bedak nih, bedak, pas lah, tak ngerauh pun aja nih, ngorta. Durus, durus, Ratu medal tuh. Sira bagian kesehat nih. Dia lunas telepon 6 bulan jebos nih. Kemudian. Cang sing bani dia dengkak dengkik, cang. Tinggal nyi. Bedak tuh, bedak. Mang iki nyonyok ae ke coba tuh. Cang nak kene nyonyok. Ayo, sayangnya. Nah, nika aji nika, ané, ané nyelelek nika. Nah, nika ampun. Ngiring, Ji. Ayo, Wi, napa, Wi? Aji lu, nih gaul aji nih. Oke. Zaman jadi mau fit ngaji. Tapi nika liquid itu. Mako. Ayo. Ayo, Wi, napa, Wi? Yang mana motor ngayah niki? Ayo, sayang. Terus ayo motor ngayah niki. Cewek-cewek juga boleh ya. Terus, terus, Wi. Nah, siki dados. Ayo, siki aja ya. Anda boleh joget siki, ya. Ayo, sayang. Ayo. Ayo, nggak apa-apa. Ayo, ayo, ayo. Sayang, ayo. Aji, aji, ayo. Ini. Yang mana boleh diambil? Yang mana? Sayang, ini ayo. Satu aja, yuk. Oh, bé, tekol ini, bé. Iya, pada mulai boho-boho, kucing. Sira, sira. Ayo, kerja. Oke, Rai. Yeay. Ayo, sama Kogen, sayang. Ayo. Nak mula bagus, nih. Marah nak jadi bagus. Ya, udah, pegang, ya. Nari, sayang, ya. Pegang, ya. Swastiastu. Ye, ayo nari, sayang. Nah. Asik. Asik. Oh, dua. Tepuk tangan ada muni alit duit ini dong. Ini mari aja pengayah, ya, Rai. Nah. Yeay. Nah. Yeay. Wuh. Asik. Ler, ler, ler. Ler, pengibet cara ngojok kucing. Asik. Eh, barang kéné bocah sing bani. Hai. Eh, nah. Ya, barang ini, barang. Nah. Ya, Bé. Nah. Yang kata kopsane. Ya. Nah. Nah. Manusa, mai, mai. Woi, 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 woi. Nah. Ayo, ayo, bén, bén, bén. Eh. Apa ini? Nah. Rai, bisa, Rai. Tadi nyonyot ya, Mak. Hah? Jangan tuni ngeleleh sing ada nak ngedum. Sira adané, sayang? Mika. Ya. Oh, Mika? Adi macam, adi, Rai. Ah. Aduh, Mika dan Suradan Kuluk sa jumah. Oh, Miki. Oh, Mika. Oyong, oyong. Oyong, oyong. Cara, cara. Saya kemudian. Kelas sudah nih. SMP. Oh, pertama kali dunia beda. Oh, ini nyonyo. Saya kelas kuda. Satu apa? SD. SD apa mabulu? Maksudnya lima nih. Oh, SD. Bo mabulu, né, oh, makaos. Hah? Sehat iki penabuhan? Kudiang ini ada di, di belakang, ubar jak kuda. Nyén kan ada timpal pisan tuh. Ya? Eh, lulus. Meja mana nih Rezo? Ben, ben, ya. Rezul, Imika. Ija polo, ija polo di Rezo tuh. Ngecen. Ini mana di Rezo? Pasti paling dunia mah itu mah kan, kan, kan. Oh, né bo, né bo ning ngelut saya di belakang. Saya Wide. Rai, mau, nggak mau, nggak mau kamu, Rezo ya, Ibu. Tak bilang sama Wide ya. Ah, Wide aku dipeluk gitu gimana? Nah, Bang, lo marah japat nih biasa jual banyak. Kok brengsek gini, nah? Sing ada ben, ben, ben. Ay, sut, sut, please, sut. Oh, sut, please, sut. Ada berapa ini, aneh, ini orang mau gambar. Né beli kénjang, orang tuun ngibing. Aduh, sing, sing. Pang lah, kayaknya pada ngunap tuh. Aé sing, kenyak cang. Ih, réso aé ganas ngibing. Apa? Né ané mara né ngibing dini pertama tuh nyén. Ih, tebal. Adi kéto cara kambing mauyang bon. Aduh. Aduh. Maksudnya? Ah? Sing, so gelut tuh mara kéné réso, dia senap-senap basana. Wah. Waduh. Sama ada mau ngomong ada uyang-uyang masih nas. Bedik nih. Sing. Engkén. Ya, sana. Sing, tepuk tangan buat pengibing luar biasa nih. Luar biasa dinilai penabuh. Banyak kéné ada interaksi sama penari luar biasa. Si semua adik-adiknya. Oh, angkat. Ini lihat ada si malu tuh nyoh, cang. Adi ya? Terus aku bakat sepekat pesan buang, cang. Suud buntu magonjakan. Ingetang sesanan raga, dini dadi sisia ring jagat dusun iring sesuunan sané mawasta siun mas. Swadarmané jua élingi. Apa swadarman raga dini serahina? Ring nusa tiang mangayah. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Akéh sisia madué, serahina raga ngatur ngayah niki ring jagat nusa ngiring sesuunan raga sakita. Ledang Ida ngamicayang. Ida sing mabinan-binan ring sisia sakita, apa juga tugas kapica ring Ida. Ida nglintang luih. Nénten wani nyamin padang. Nak mula saja telung, Ida nak wikan, nak pradnyan, nyén sing ngunawan Ida. Saja dé, Rai. Dadi pasti ngénggalang kasih. Pang sing ulian Mbok Rai, pang sing ulian ya. Marerat kawibawan Ida, Hyang Sinuhun saja. Ngudiang tuh bakat panjangan. Nah, nangkin lo, cara di Mbok jua menangkin. Dada majalan tuh dabdaban. Di kedé.